Bang, kalau abang nanya saya suruh permisi, Bang, asal abang tahu makan sekuteng di Kampung Keramat, makan cing lele, empannya roti. Saya sama Bang Adam beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Bang. ke Kampung Keramat jangan lupa membeli tape, makan tape dibawa lari tuh. Kan? Ayo dah. Hormat abang udah saya terima, lantaran apa nyampe kemari kan gua kata begitu dari tadi. Oh gitu? Ya. Baru kali ini gue main palang itu kebutin berdua. Oh, jadi abang nanya maksud saya datang kemari sama Bang Adam beserta babenya, nanya mau ngapain nyampe kemari? Iya. Lah emang Eh bang, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan gak mungkin Bang Adam sama babenya nyampe. Eh bang, burung nuri terbang ke awan, terbang ke tinggi susah ditangkap. Ente kemari lantaran anak perempuan, emang di kampungan abang gak ada yang cakep? Buset, Banyak. Nah, naik atuh saya. Eh bang, kalau di kampung saya abang bilang kagak ada perawan yang cakep, asal abang tahu burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan saya bukan kagak ada perawan yang cakep bang, tapi lantaran Bang Adam cintanya udah nyangkut di hati. Tuh, dengerin. Bang, kagak salah abang ke pasar kenari, tapi jangan lupa beli bumbu masaknya. Oh, begitu. Kagak salah abang nyampe kemari, tapi itu perawan udah ada yang punya. Buset, udah ada yang punya. Udah ada yang punya, balik. Bang Adam kagak salah. Kagak. Kak, udah ada yang punya bang. Kagak. Kita pulang lagi apa jangan nih? Lah udah netep. Udah netep. Tambahin bang ya buat bensin bang. Mana panas bang. Biar aja. Lu pulang apa kagak? Bang, kata Bang Adam bilang truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Adam yang ngajiin. Biar kata anak hadro pada mati bekalang tanah, pasti Bang Adam jadiin. Hadro kasihan. Aduh, pokoknya gak bakalan mundur bang saya. Eh bang, mangga busuk di pinggir empang, pohon tebu banyak seratnya. Perkara masuk soal gampang, tapi lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Roti buaya ada nggak itu roti buaya? Eh bang, asal abang tahu supir kuasin namanya Usin, siang-siang dia jalanin. Perkara salah tolong abang sebutin. Nih hari abang minta mal pondok deh Bang Adam bawain. Orang kaya. Sultan Di ini. Bina Lindung cuma dia doang. Luar Yang biasa. kontrakan ada 20. Oh, kontrakan semuanya. Baru jambar pintu dulu. Baru gitu ya. Bang, roti buaya, bawa. Udah pasti. Bohong itu biangnya mana? Kue talem ada, kue talem. Yang di belakang nyautin mulu. Gua sampai habis ide. Berantem. Kue geblak ada geblak. Banyak. Ada geblak. Di PPA udah dia. Nenek pakai BH ada. Mana coba nyengir, buka masker. Eh bang, kuda lumping dari tangga. Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata sambil mencari menantu, lu pasang kuping biar terang. Hadapin gua punya palang pintu. Oh, jadi saya kalau mau masuk ke dalam kudu belekai dulu. Berkelahi bang, laki-laki. Kalau kagak belekai kagak boleh masuk. Kagak boleh masuk. Abang asal tahu berapa lama jalan ke Senayan banyak batu jalannya licin. Berapa banyak abang punya jagoan taruh depan saya kencingin. Lah. Hati-hati songong. Ngapa kagak mau urut sih lu? Bang ini gua gak berantem. Mana jagoan gua? Tong, Udah buru dah. lawan. Biar kelar ini. Ganteng banget jagoan gua. Pelan-pelan aja ya. Tembok. Bukan apa-apa kalau apa kena pinggiran keramik kita Ini jagoan kalau kagak apa? ada bayaran. Iya, ini jagoan gua. Tinggi amat kayak yang sutet. Jangan. Jagoan gua lu. Jagoan gua lu. Jangan kasih Emang jagoan gua lu. Jangan, jangan. Ayo, mana cengin ah. Panas. Dia dulu, dia dulu. Gua dulu, gua dulu. Iya, lu dulu. Ayo dah, habisin aja. Habisin jangan malu-maluin tante, tante. Bang, temen gua bang. Macam-macam bang gua. Boyokan lu berani lu. Buset deh. Emang gede lu bagus lu, mantap. Mana jagoan lu lagi? Masih ada jagoan gua lagi, Mana Bang. lawan? Dok, ini dok. Ah, angka gua nonton aja panas, dibayar cuma 25.000. Lu dibagi duit berapa duit? 25. 25. Panas-panasan malah gua besut, baju bolong. Gua berapa duit? Berapa gocap? Gua 25. Iya. Gua tambahin jeban berantem. Udah. Bang tambahin. Lawan lu. Pegangan. Pegangin. Bang tambahin ya. Ini jangan tawa-tawa aja gua berantem besut. Lu aja. Kawin. Oh, set, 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 set. Eh, tolong. Gua jawara di sini. Oh, lu jawab gua aja di sini. Lu kagak senang siapa gua? Gak kenal gua lu siapa? Nonton TV. Gak pernah nonton TV. Nggak pernah nonton TV gua. Lu nggak pernah baca koran? Emang gua kagak bisa baca. Lu nggak pernah denger radio? Dari hati tolongnya. Lu nggak pernah denger radio? Kuping gua rada budeg. Gua pemain sinetron. Main sinetron apaan monyong begini? Lu kan juga monyong. Gua temannya Billy Prima. Biarin Prima gua ada anak gede. Yang juga anaknya Sampi Bali. Temannya Rhoma Irama. Pasti. Gua tahu lagunya tuh. Mana? Hei, jangan mentang-mentang monyong. Bener ya gua? Cakep lu. Masih berani bertingkah? Tetap bertingkah lah. Siapa emang lo? Bang, lu tahu dalamnya lawa? Kagak ada lawa. Rawa ya? Rawa kan? Bang, lu tahu dalamnya lawa? Rawa. Udah, tuh, saya nggak usah masuk-masuk udah. Bang, lu tahu selangkangan wawa? Gua gak pernah lihat. Emang apa? Bang, lu tahu kali samanan? Apalagi itu? Lu mau nanya sama Jawara? Mana? Nih, sedikit gua punya permainan. Wah, shit. Tuh, tuh, tuh. Corona! Corona. Bau, bau. Sumpah, Bang, ini mah bau, Bang. Gua janjiannya lu tekuk doang, setan. Oh, gua lagi pengen buat gigit emang. Emang kagak lu? Kagak. Lah, lu ngilang lu. Ilmunya banyak. Ilmu lu banyak. Eh, Bang. Weh, alang-alang pan kuda. Mendingan lu pulang daripada biji lu jadi duda. Janda, janda. Bini lu jadi janda. Udah pokoknya pada angus tuh. Angus. Ah, lu budak daripada stop-stop. Ada apa sih, Bang? Bang, gua kagak tahu nih tempat gua lagi ada hajat. Buset, set. Sombong amat lu. Datang. Lah, gua memang sombong, Betawi kudu sombong. Apa yang mau diandelin emangnya? Kontrak. Debah. Mau diinjak-injak kita di kampung dewek. Pagi udah ngomong aja bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya merombongan udah ngeganggu ini kampung. Sebab bahasa pepatah mengatakan atasnya meja dibungkus plastik, di atas plastik dikasih selampe. Emang sengaja nih hari ini kampung saya bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Bang Adam sama rombongan udah pada nyampe. Bang Adam sama rombongannya baru pada nyampe. Baru pada nyampe bang. Ngapain? Lah udah pasti setiap saya jalan dari rumah kemari udah pasti punya maksud dan tujuan. Tujuannya ngapain? Abang pakai nanya mulu belum kopi ya bang? Bang, abang kesini rame-rame apa saya apa abang mau nyalo? Apa abang mau ngontrak? Deket-deket jaga jarak. Selalu. Iya, Bang, social finishing. Bukan apa mau itu Social distancing. Bang, ke kampung keramat jangan lupa membeli tape makan korma di bawah lari. Hormat abang udah saya terima lantaran apa nyampe kemari. Buset. Masker lu buka dulu dong itu. Ambak-ambakan. Kalau malam jadi security begitu tuh. Main malam itu kagak nih pakai sepatu begitu. Ini namanya safety ready. Sebenarnya mah bang saya malu. Ah, pakai mic ya katanya, pakai mic bisa nggak pakai mic coba dah. Cek. Ya. Oh, tai lu. Aron. Aron. Ya udah ya. Nasi belum mateng ya, Melon. Ya, Melon. Jangan lu masak takut tubuh sakit. Emang apa? Kenalin gue bilang sinetron. Bilang sinetron apaan lu? Sama Raffi Ahmad gue beda dikit. Mantap. Apa apa lu? Ini lu panas banget. Ayo habisin. Gua tai lu. Wah. Bagian orang kan rubuh. Gantian orang lu. Iya. Awas, orang lagi anu di sini. Bisa aja. Emang lu kasih dia nggak bisa pisau golok? Jelek. Mati lu. Ya, awas deh, awas deh. Oh, golok nih. Lari gitu. Pelan lu, pelan lu. Nah, ini gue bikin mati lu. Bukan ini dia kalau Kalau udah kalah masuk, kalau Iya. udah Oh, gue bisa main golok. Udah. Ya, keburu Lontong, lumer. lontong, lontong, lontong. Bang nasi gue Eh, lu tutup. Mana giliran ini? Gua. Emang lu nggak takut sama gua? Kagak. Ntar gua bikin bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air. Buset. Jadi lu pengen bibir gua pecah-pecah tenggorokan kering susah buang air? Iya. Lah kalau bibir gua pecah-pecah gua minum adem sari. Tenggorokan kering, Larutan. susah buang air. Vegeta. Bang, Ngapa? siang petang namanya tengah hari bang, paling enak nyeduh kopi. Ya. Gini hari musik kagak cari bang, kalau terpaksa paling pantang ya buat lari. Oh jadi kagak mau lari juga? Kagak, Bang. Eh bang bintang sawan-awan aneh hitung beri satu. Maksudnya apa? Berapa banyak abang punya jagoan aneh hadapin satu persatu. Ya, bang, jangan lama. Berantem tolong. Berantem. Berantem. Woi. Kongko. Iya. Berantem anjing. Eh bang, apa bang baju hitam? Nggak pakai lama-lama berantem. Sam. Gimana lu? Tuh, tuh, tuh. Kalah dah. Udah masuk dah. Udah bang, saya percaya sama orang kampung sini deh bang jago.